Primeiru-Ministru kestiona Tribunál Rekursu nia desizaun ba disputa rai iha Bebonuk. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, segunda ne'e, bá iha Lourdes Menezes nia uma iha rai aldeia Meti 3, suku Bebonuk, hodi husu tuir kona-ba disputa rai ne'e. Xanana Gusmão lamenta ho desizaun Tribunál Rekursu nian, tanba antes ne'e, Lourdes Menezes manán dala tolu ona iha tribunál, maibé derrepente Tribunál Rekursu anula desizaun hodi a favór fali ba líder nasionál balun. Xanana kontra desizaun ne'e tanba konsidera hamosu injustisa iha disputa rai ne'e. Ha'u fó sai kesalahan, errus, husi juís sira, dala tolu tribunál fó razaun ba sira. Tribunál Rekursu mós fó razaun ba sira. Derrepente mosu sertifikadu ida ka guna bangunan ba feto ida ke nunka mosu iha ne'e, kaben tiha, hola tiha tentara ida, bá tiha hela Indonézia, nia hak guna bangunan ne'e expire, kadaluarsa 2011. Nia atu hela iha ne'e, guna netik, bangunan netik, buat ruma mós, ema ida la koñese nia, tanba ema kaben tiha ho tentara ne'e, ema labele besik. Ida-ne'e mak ha'u bolu atensaun ba tribunál ne'e, kadaluarsa tiha ne'e 2011. Maibé, husi 99 to'o 2011, nia nunka mosu iha ne'e. La halo buat ida. La guna, la berguna, la bangunan. Derrepente de'it mosu, tanba tribunál dala tolu fó razaun ba sira tanba uzukapiaun ne'e. Tribunál Rekursu mós fó razaun ba sira tanba direitu uzukapiaun ne'e. 30 anos consecutivos la sai husi ne'e, iha direitu de posse ba rai ne'e. 30 anos consecutivos. Nia hela iha ne'e. Tanba ne'e mak agora ne'e, ha'u aproveita ba ita foti buat ne'e ba tribunál haree took, prova took, prova took lei ne'e hakerek sala ka, nusá be hakerek tiha ne'e mak sira la kumpre ne'e. Lourdes Menezes hateten, nia simu ona notifikasaun husi Tribunál Rekursu atu hamamuk fatin ne'e, nune'e nia husu apoiu ba Primeiru-Ministru atu haree desizaun ne'e. Nia halo fali reklamasaun, hasa'e fali ba Tribunál Rekursu. Maibé nia anula fali ha'u-nia prosesu ne'ebé ha'u manán, mak nia anula fali ha'u-nia prosesu ne'e, ha'u tama fali ba. Portantu, fali ba rekursu, hodi tun fali mai dia 9 de Janeiro. Tun fila fali mai, sira asina hotu ona, entrega ona ba Alkatiri. Maka depois surat edukasaun ne'e tun beibeik mai, tun beibeik mai, tenke hamamuk fatin. Maibé ha'u forsa la to'o, mak ha'u hodi bá bolu rasik avó hodi mai, hodi ajuda fó-hatene avó lalais para ha'u ema boot kotuk la iha, ha'u tenke bá bolu avó mai. Para avó bele tau ajuda netik ha'u. Ne'e de'it, liafuan mak ida-ne'e de'it, liafuan hotu mak hotu ona, avó hotu ona. Disputa rai iha Bebonuk ne'e iha Tribunál Primeira Instánsia Dili to'o Tribunál Rekursu, hahú husi tinan 2016 to'o tinan 2026, ho númeru prosesu NUC 0003/16.CVTDD. Antes ne'e, desizaun Tribunál Primeira Instánsia Dili a favór dala tolu ba Lourdes Menezes, no Tribunál Rekursu mós deklara a favór ba desizaun husi Tribunál Primeira Instánsia. Maibé Primeiru-Ministru la konkorda hodi halo intervensaun, tanba juís sira iha Tribunál Rekursu halo fali desizaun hodi revoga rasik desizaun ne'ebé juís sira-ne'e halo ona hodi a favór ba Lourdes Menezes. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.